Będąc fartuszkiem, piekąc rak po raku, prosi cierpliwie, aby bez urazy przyjął odpowiedź wprawdzie niezbyt miłą, ale ogólną dla całej płci jego? O pewnie, pewnie, lepiej by tak było, niż wciąż powtarzać w obliczu biednego, że jego miłość równie jak osoba, ani cię bawi, ani się podoba. Wierz mi, Aniela, wszystko to za mało. Nie wiesz, jak twarde jest serce mężczyzny, jak prędko rany umie ściągnąć w blizny. Na blizny, co potem stają mu się chwałą. Na cóż mi mówisz, co ja wiem doskonale. Znam dobrze mężczyzn, ten ród krokodyli, co tak się czai, tak układa snadnie, by zyskać ufność i zdradzić po chwili. Lecz że źli oni, mamy już być takimi? O, były, były kobiety dobrymi. I jakiś tego zwyczajny był skutek? Radość dla mężczyzn, dla nas gorzki smutek. I żal jednego twą zemstę zwycięża? Żal, że chciał dopiąć i celu nie dopnie? I my na zamiar nigdy nie mieć męża. Mamy oznajmiać, głosić nieroztropnie, wszystkim od razu odebrać nadzieję? O nie, nic z tego, moi dobrodzieje. Wy to ze zwycięstw lubicie się chwalić, u nóg tu każdy niech kart zgina hardy. Każdy z osobna dozna naszej wzgardy. Wzdychaj więc każdy i kochaj się we mnie. Dlaczego w tobie? By jęczał daremnie i moje serce nie więcej im sprzyja. Anielo, ręka, powtórzmy tu śluby, nam wiecznej chwały, a im wiecznej zguby. Przyrzekamy na kobiety stałość niewzruszoną, nienawidzić ród męski, nigdy nie być żoną. Nienawidzić? Tak. Oprócz mego stryja i mego ojca i stryjecznych braci i pana Karola i pana Jana i pana Karola i Józia, Kazia, Stasia, hola hola, na ostrożności nikt nigdy nie straci. Zatem już kochać nie wolno nam będzie. Inna dla drugiej kochankiem się stanie. Jedna dla drugiej? Tak przykładnie. Lecz powiedz mi, Klaro, oświeć mnie tym względzie. Czy oni nigdy nie kochają szczerze? Nigdy? Pewnie, lecz co czytała, pamiętam dokładnie, że miłość gorsza nad wszelką przygodę, że wolisz się kochać, wolisz skoczyć w wodę. Klaro, zmiłuj się, w wodę? Tak, nie inaczej, tak było w tym dziele. O, mężczyźni. O, wy mężczyźni. Piekło was zrodziło. Że nie ma kraju, gdzie by was nie było. A nasz pan Gustaw, laleczka warszawska. O, ten się nawet udawać nie trudzi. Jeśli przemówi, to już wielka łaska. Chce się ożenić, bo się czasem nudzi. Niby ta pewność nie cieszyła wcale. Niech każdy kocha i w tym ma swą karę. Ach, gdyby można miłości dać wiarę, byłożby większe szczęście na tym świecie. Było przy laty, wszak pamiętasz przecie, cośmy czytały. Czy ja mam w pamięci, jak tylko wspomnę, w głowie mi się kręci.